Noj qab nyob zoo ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv los hais txog ntawm Nuj Sis Lis thiab Muas Nkauj Xis nkawd zaj dab neeg. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, sawv daws peb sib cog mloog txog zaj dab neeg seb yuav zoo li cas. Hmoob Tsheej Tshoj thaum u muaj ib tug hu ua Nuj Sis Lis, zoo zoo nraug, nyob ntuj sua teb tom qab, nrau lawm cuaj leeg nyab. Muaj ib tug hu ua Muas Nkauj Xis, nyob ntuj sua teb tom taug, zoo zoo nkauj, nrau lawm cuaj leeg vauv. Nuj Sis Lis thiaj tau hnov hais tias nyob ntuj sua teb tom taug muaj ib tug hu ua Muas Nkauj Xis, nrau lawm cuaj leeg vauv. Nuj Sis Lis thiaj tau li txiaj zam li yeev tshuab qeej lias tuaj mus nrhiav Muas Nkauj Xis lawm ntuj sua teb tom taug. Muas Nkauj Xis tau hnov hais tias ntuj sua teb tom qab muaj ib tug hu ua Muas Nkauj Sis Lis, tau nrau lawm cuaj leeg nyab. Muas Nkauj Xis thiaj li txiv txiaj zam li yeev, tshuab nplooj kho siab zim tuaj mus nrhiav Nuj Sis Lis lawm ntuj sua teb tom qab. Yog li ntawd thiaj tau tshwm sim zaj dab neeg los rau sawv daws saib. Peb sawv daws sim soj qab mloog seb nkawd lub neej zaj dab neeg nrau lawm cuaj leeg nyab, nrau lawm cuaj leeg vauv ho zoo li cas. Nuj Sis Lis thiaj tau taug kev tuaj mus nrhiav Muas Nkauj Xis lawm ntuj sua teb tom taug. Muas Nkauj Xis thiaj tau taug kev tuaj nrhiav lawm Nuj Sis Lis rau ntuj sua teb tom qab. Muas Nkauj Xis tau qwv nplooj kho siab zim tuaj mus nrhiav Nuj Sis Lis rau ntuj sua teb tom qab. Nuj Sis Lis thiab Muas Nkauj Xis thiaj tau tuaj mus sib ntsib ntawm tog kev. Muas Nkauj Xis tau hais tias, Leej nus, koj tuaj mus dab tsi? Kuv los luag cav hais tias nyob ntuj sua teb tom taug muaj ib tug hu ua Muas Nkauj Xis no, zoo zoo nkauj, nrau lawm cuaj leeg vauv no es kuv yuav tuaj mus nrhiav Muas Nkauj Xis lawm ntuj sua teb tom taug os. Es koj ne, yuav tuaj mus dab tsi thiab os? Kuv los luag cav hais tias nyob ntuj sua teb tom qab muaj ib tug hu ua Nuj Sis Lis, zoo zoo nraug, nrau lawm cuaj leeg nyab no, kuv yuav tuaj mus nrhiav nws lawm ntuj sua teb tom qab os. Nuj Sis Lis ces txawm yog kuv ntag los mas. Muas Nkauj Xis thiaj tau ntsia mus ntsia los, Muas Nkauj Xis thiaj tau hais tias, Ntshe koj yuav tsis yog Nuj Sis Lis, vim lawv hais tias Nuj Sis Lis zoo nraug, caj so nriav, plhu nyias ntsais tam li nplooj nqeeb, poj niam thiaj li sawv sib txeeb no. Koj caj twb tsis so nriav, plhu twb tsis nyias ntsais ne. Kuv yog Nuj Sis Lis tiag tiag hos. Koj yog Nuj Sis Lis tiag no, koj muaj txuj dab tsi ua puav pheej kom kuv ntseeg tau koj no mas? Nws thiaj tau xam xam nyob lawm ntuj sua teb tom qab, luag cav tias muaj Nuj Sis Lis tib leeg thiaj txawj tawg qeej sawv ncauj hub xwb. Hluas nkauj thiaj sawv saib tsheej nceeg, nws cav tawg saib tawv plab twb nyiag tag. Leej twg los xav yuav kuv xwb, luag thiaj txhom kuv yuav. Tsis muaj ib tug phim kuv, kuv thiaj nrau lawm cuaj leeg nyab. Yog hais tias koj tsis ntseeg kuv no, koj mus nrhiav ib lub hub, koj cia li kom puv puv lub hub ntawd, kuv mam tawg qeej rau koj saib os. Ua li ntawd, ua li ntawm no tsis muaj hub, yog li wb mus lawm tom peb tsev, mus txog tom peb tsev kuv mam ua li koj hais os. Yog li no Muas Nkauj Xis, Nuj Sis Lis thiaj tau tshuab qeej nrog Muas Nkauj Xis los lawm tom Muas Nkauj Xis tsev, thiaj cus tau dej hais tias, Tub Nuj, koj cus dej tau puv hub lawm, koj muaj txuj dab tsi tuaj? Nuj Sis Lis thiaj tau tshuab qeej tias, Tuag Nuj Txeeg ib tuag Nuj Txeeg, peb yuav tshuab los peb yuav hais Nuj Sis Liag ib leeg niam ib leeg txiv yuav noj tau ib hmos qab tsib, yuav yug tau Nuj Sis Liag niam ib tug ib tug los zoo nraug ib txhia. Nuj Sis Liag ib yuav mus nyob tau ib ntu suav teb tom qab os, yuav mus nrauj tau cuaj leeg nyab, yuav tsis muaj niam ib tug yuav los zoo tiag. Nuj Sis Liag, Nuj Sis Liag, xav peb zos peb yuav tau teb txiag zam sis yeeb seeb peb yeeb peb yuav tuaj nrhiav nyab tus nrhiav muaj nkauj xis yuav nyob tau ib ntus suav teb tos tau tus zoo nkauj luag li ntxhi os. Puas yuav zoo thiab Nuj Sis Liag, puas yuav zoo thiab Nuj Sis Liag, ib Nuj Sis Liag yuav mus nrhiav tau muaj nkauj xis tus zoo nkauj luag li ntxhi li ntxhi zoo Sis Liag. Nuj Sis Lis thiaj tau tshuab qeej li no, ces Muam Nkauj Xis thiaj los so Nuj Sis Lis. Muam Nkauj Xis thiaj hais tias, Koj yog Nuj Sis Lis lawm tiag? Kuv yog Muam Nkauj Xis. Nuj Sis Lis thiaj tau tias, Txawm tias koj yuav yog Muam Nkauj Xis thiab tsis yog los kuv twb nrhiav ntu suav teb tom qab los txog ntu suav teb tom tog no lawm, tsis muaj ib tug yuav zoo ntxim kuv lub siab yam li koj li. Ntshe koj yuav yog kuv txij kuv nkawm lawm kab. Muam Nkauj Xis thiaj tau hais tias, Kuv los twb yam thiab, kuv nyob ntu suav teb tom tog, kuv twb nrauj lawm cuaj leej vauv, vim tsis muaj ib tug ntxim kuv lub siab li koj. Ntshe koj yuav yog kuv txij kuv nkawm lawm tiag. Yog li ntawd, koj thiab kuv wb los sib sau ua ib lub neej, ua neej nyob koom ib txoj sia, ua neej kom ib nplooj nto ntuj ib nqag nto ntsis, sib hlub mus kom tag ib txhis os. Puas tiag mas tiag tiag ho. Nuj Sis Lis thiab Muam Nkauj Xis nkawd thiaj tau sib yuav. Nuj Sis Lis thiaj tau mus rau niam thiab txiv Muam Nkauj Xis niam. Nuj Sis Lis thiab nkawd thiaj mam rov qab los rau ntuj Suav teb tom qab. Ces niam tais thiaj tau hais tias, Vauv thiab Muam Nkauj Xis, neb mus ces txog lub caij nplooj taum tuag ces coj Muam Nkauj Xis tuaj nrog kuv sau ntuag, coj lub caij nplooj taum daj ces coj Muam Nkauj Xis tuaj nrog kuv sau maj os. Ua li os niam, txog thaum ntawd kuv mam li xa nws tuaj pab koj. Muam Nkauj Xis thiaj tau hais tias, Wb mus lawm nawb, txog lub caij nplooj taum daj kuv mam tuaj nrog koj sau maj, txog lub caij nplooj taum tuag kuv mam tuaj pab tuaj nrog koj sau ntuag. Niam tais thiaj tau tias, Ua li os. Muam Nkauj Xis thiaj tau hais tias, Yog li ces wb mus lawm os. Niam tais thiaj tau tias, Ces mus neb ho tuaj. Ces Muam Nkauj Xis thiab Nuj Sis Lis nkawd thiaj tau rov los rau ntuj Suav teb tom qab. Muaj ib hnub Nuj Sis Ntxoog kho kho siab, Nuj Sis Ntxoog thiaj tau nyob zaum sib xam ub xam no. Txiv yawg tsov los, txiv yawg tsov thiaj tias, Me tub, cas koj yuav zaum mob hlwb dua ko? Nuj Sis Ntxoog thiaj tias, Yog nyob ib leeg no xwb kuv lub hlwb qaug tag li os, vim tias tsis muaj tus los deev kuv nplooj siab. Yog txiv yawg tsov thiaj hais tias, Poj dab poj ntsuam, muaj ib tug hu ua Muam Nkauj Xis, koj mus coj los ua koj nyab. Nws thiaj tau nyob lub zos twm nyob lawm ntuj Suav teb tom taug. Nuj Sis Ntxoog thiaj tias, Yog li nyob, koj nyob kuv sim mus hu seb puas tau los. Ua li os, mus tsuas tsuas los dawb. Thiaj tau hais li no. Muaj ib hnub Tuam Fwj Txwv thiab Lwm Fwj Txwv thiaj tau ntaus ntaj. nws thiaj tau nqus pub txhuj txhej thiab thiaj tau ntaus ib rab ntaj. Thaum no tus hwj txwv tuaj, tus hwj txwv thiaj hais tias, Koj dab tsi os Lis hwj txwv? Nws, Kuv ntaus ntaj xwb os. Lis hwj txwv, luag mus ua luam sov tshoj los tau nyiaj ntau heev, koj puas kam nrog kuv mus? Yog tias koj mus no wb mus ib ntsuag luam sov tshoj teb seb puas nrog luag muaj nyiaj. Sov tshoj teb muaj tub sab tub nyiag ntau heev, ntshe wb yuav mus tsis tau luam rau sov tshoj pob. Yog koj ntshai no, wb mus kom tes taw rau hlis tso wb mam mus los tau. Ua li mas muaj ib hnub Muas Nkauj Xis thiaj tau tsoom tsoov ntsiab, ces Nuj Sis Lis thiaj tau tawm tuaj hais tias, Muas Nkauj Xis, hnub no lawv yuav thov kom kuv mus tshuab qeej xa lawv tus ntxhais nkauj ntxawm mus ua nyab no ces koj tsis txhob mus dab tsi na, koj nyob twj ywm hauv tsev vim dab tsov hlob hlob li. Ua li os. Nuj Sis Lis thiaj tau tshuab qeej mus xa lawv ntxhais nkauj ntxawm mus ua nyab lawm, tseg Muas Nkauj Xis ib leeg nyob hauv tsev xwb. Muas Nkauj Xis thiaj tau xav hais tias, Ab, ob peb hnub no kuv niam ua dab tsi ne? Nws thiaj xav hais tias, Thaum kuv niam twb hais tias txog lub caij nplooj taum tuag ces kuv mus nrog kuv niam sau ntuag, txog lub caij nplooj taum daj ces kuv tuaj nrog kuv niam sau maj no, kuv sim mus saib maj saib ntuag nram teb seb zoo li cas lawm os. Muas Nkauj Xis thiaj tau taug kev tuaj mus lawm nram teb. Ces Nuj Sib Ntxoog nyob ntawm ntug kev, Nuj Sib Ntxoog thiaj tau hu hais tias, Muas Nkauj Xis, koj mus ua teb los los? Ces lub sij hawm no Muas Nkauj Xis tsis nco qab, Muas Nkauj Xis thiaj tau teb tias, Kuv mus ua teb los los mas. Muas Nkauj Xis thiaj tau tig saib puag ncig los tsis zoo, Muas Nkauj Xis thiaj tau hu hais tias, Leej twg hu kuv? Muas Nkauj Xis thiaj xam ncig lees tsis pom muaj leej twg, Muas Nkauj Xis thiaj tias, Tawm kiag los tam sim no. Kuv nrhiav tau kuv muab nws tsuav mos mos xwb nawb. Nuj Sib Ntxoog thiaj tau luag luag, tab sis nws yog poj ntxoog xwb ces nws ho yuav muab daim nplooj rau tsis pom. Muas Nkauj Xis thiaj tau tias, Cas twb tsis muaj tib neeg li, yog neeg los yog dab ne tus hu kuv na? Muas Nkauj Xis thiaj tau ntshai. Nuj Sib Lis kuj tau hais tias, Dab tsov hlob hlob li, kom kuv tsis txhob tuaj, tsam tsis tau luag. Kuv tsis ntseeg nws hais thiaj zoo li no. Ces Muas Nkauj Xis kuj kav liam lawm thiab. Ces Nuj Sib Ntxoog thiaj hais tias, Zaum no kuv tau nws lus los. Nuj Sib Ntxoog thiaj li tsis pom lawm. Nuj Sib Lis tau mus tshuab qeej xa lawv ntxhais nkauj ntxawm mus ua nyab los txog. Nuj Sib Lis los txog tsev ua cas qhov rooj kaw nti xwb. Nuj Sib Lis thiaj tau hu hais tias, Muas Nkauj Xis, kuv los tsev lawm os. Qhib qhov rooj os, Muas Nkauj Xis, kuv los tsev os. Thaum no tsis hnov Muas Nkauj Xis teb, Nuj Sib Lis thiaj tau mus zaum hais tias, Kuv twb hais tias kom nws tsis txhob mus dab tsi, kom nyob twj ywm hauv tsev no, ntshe nws tseem dua qhov twg thiab ne. Thaum no Nuj Sib Ntxoog thiaj los txog yawg ntawm yawg tsov. Nuj Sib Ntxoog hais tias, Yawg, kuv tau Muas Nkauj Xis los lawm. Nws hais tias, Koj kuj tsis mus yaum nws kom nws kho kho lub siab ces koj yuj kom tau Muas Nkauj Xis lub siab wb thiaj li coj tau los ua koj nyab. Yog li kuv rov qab mus, mus tsuag tsuag rov qab los nawb. Txiv yawg tsov hais li ntawd. Nuj Sib Lis thiaj tshuab tshuab, ces Muas Nkauj Xis los, ces thiaj tias, Muas Nkauj Xis, koj mus dab tsi os? Kuv mus nram teb, kuv mus saib maj saib ntuag los xwb os. Maj ntuag zoo li cas? Nplooj twb pib daj lawm. Ab, yog li kuv yuav tau xa koj mus pab niam lawv sau maj sau ntuag pob. Yog li koj tag kis koj xa kuv mus pab niam sau maj sau ntuag na. Nuj Sib Lis thiaj tau teb tias, Ua li, tag kis koj npaj su thiab npaj tshais kom ntxov, wb noj tshais kuv mam xa koj mus pab niam pab txiv sau maj sau ntuag. Ua li os. Thaum no Nuj Sib Ntxoog twb tuaj sau thiab twb tuaj paub hais tias Muas Nkauj Xis thiab nkawd twb yuav tuaj mus pab niam pab txiv, Nuj Sib Ntxoog thiaj khiav rov qab lawm. Ces tag kis Nuj Sib Lis thiab Muas Nkauj Xis nkawd tau npaj tau tshais, nkawd thiaj li tau, Muas Nkauj Xis thiaj tau qhia rau Nuj Sib Lis tias, Kuv qhia yam dab tsi koj txhob cem kuv na. Muaj dab tsi mas kuv tsis mloog koj lus, kuv mus ib leeg rau nram teb, kuv mus txog puag nram kev xyov leej twg hu kuv tuav kuv npe tom qab tuaj. Kuv tig mus saib tsis pom leej twg li. Nuj Sis Lis thiaj tau ntshai, Nuj Sis Lis thiaj tias, Yog li ntshe koj ntshai dhau lawm pob. Kuv tig mus saib tsis pom leej twg li, ua rau kuv plaub hau xob tag li os. Nuj Sis Lis tias, Yog li ntshe kuv yuav tau ua neeb kho koj, ua ntej koj yuav pab niam lawv sau maj sau ntuag. Ua neeb ces thaum twg mam ua los thiab tsis lig, maj ntuag ces ib vuag dua xwb. Yog koj txhawj kuv no, kuv mus pab niam lawv sau maj sau ntuag tsuag tsuag tag, kuv los tso mam li ua neeb mas. Nuj Sis Lis thiaj xav xav, Nuj Sis Lis thiaj tias, Ua li los ua li mas. Nuj Sis Ntxoog rov los txog ntawm txiv yawg tsov, Nuj Sis Lis hais tias, Yawg, tag kis muam Nkauj Xis nkawd yuav nrog niam thiab txiv sau maj sau ntuag no, wb yuav ua li cas? Txiv yawg tsov thiaj tias, Sij hawm ko yus tsis tau ces wb yuav mus tos nraum cav xwb os. Luag muaj txuj ci zoo heev os, yog luag siv txuj wb mam siv hwj huam, yog li koj yuav tau qhia hwj huam rau kuv hmo no na. Tsis muaj leej twg mus hwj huam, hwj huam ces yog tswv yim xwb os. Koj lub tswv yim yog dab tsi? Tag kis npaj qws mus khob cav wb yeej xwb los mas me tub. Muab qws mus khob cav xwb wb twb tsis ntaus, wb yuav ua cas yeej no yawg? Luag muaj txuj zoo, wb ntaus los wb yuav tsis yeej xwb. Tag kis mus, tag kis mus zov khob cav me tub. Yog li ces kuv rov qab mus los. Tag kis muam Nkauj Xis thiab Nuj Sis Lis thiaj tau tshuab qeej taug kev tuaj xa muam Nkauj Xis mus pab niam thiab txiv lawm ntuj sua teb tom taug. Nuj Sis Ntxoog thiaj tau pom Nuj Sis Lis thiab muam Nkauj Xis thiaj khiav mus muab qws khob cav. Nuj Sis Ntxoog los txog, Nuj Sis Ntxoog thiaj, Yawg, lawv tuaj lawm, koj tsis nqa qws mus khob cav. Ces Nuj Sis Ntxoog thiaj tau mus muab qws mus khob cav. Ces Nuj Sis Ntxoog thiaj tau khob cav npuj npawj npuj npawj lawm pem qaum kev tuaj. Nuj Sis Lis thiab muam Nkauj Xis thiaj tshuab qeej seev li yeem qhov siab zim nrog me kab me noog tuaj thiab Nuj Sis Lis thiaj hnov hais tias, Muam Nkauj Xis, tib neeg twb tuaj txhib taws nrov zom zaws tod ces koj tau luag lawm. Kuv mas rov qab mus sau maj sau ntuag thiab ces kuv rov qab mus lawm. Hnub twg kuv sau maj sau ntuag tag, tej zaum koj yuav pab niam lawv sau maj sau ntuag tag lawm thiab, kuv mam rov qab tuaj tos koj nawb muam Nkauj Xis. Ua li os, nco ntsoov tuaj tos kuv nawb. Kuv mus ntshe kuv yuav nco koj sab me ncaj npab, niaj hmo rau kuv ncoo, ntshe kuv yuav pw ua npau suav toog, pom thaum wb mus sau maj sau ntuag, koj muab koj tus duab los nrog kuv ntxoov os. Muam Nkauj Xis, dab tsov hlob hlob li, koj mus nco kuv npaum li cas los khaws cia twj ywm nruab siab, tsis txhob seev, dab tsov thiaj tsis sawv los nres. Nco kuv npaum li cas los khaws cia twj ywm rau nruab plawv, dab tsov thiaj tsis sawv os. Ua li os. Nuj Sis Lis, twb yuav txog zog ces no kawm su, kuv tsis noj koj ev mus, muab rau Nuj Sis Lis thiab ev rov qab los. Ces Nuj Sis Lis, Mam mus koj na, kuv rov qab lawm os. Ua li os. Tias, Nuj Sis Lis, Nuj Sis Lis, ua ntej koj yuav rov qab, koj puag rau kuv ib zaug rau koj lub xub ntiag tso. Sis thiaj tau sib puag, Nuj Sis Lis thiaj tias, Kuv rov qab mus lawm na. Nuj Sis Lis thiaj tau tshuab qeej kho siab zim taug kev ib leeg rov qab los tsev lawm. Lub sij hawm no Muam Nkauj Xis thiaj tau ntsia ntsia Nuj Sis Lis, nws tshuab qeej seev yees rov qab lawm. Muam Nkauj Xis thiaj ntsia ntsia, Muam Nkauj Xis thiaj ua ib siab mus. Muam Nkauj Xis thiaj taug kev tuaj tawm lawm lawm mus rau niam thiab txiv. Ces lub sij hawm no Mas Nkauj Xis taug kev ib leeg, taug kev tuj tawv tuaj. Thaum no ces tsov thiaj los tav Muam Nkauj Xis kev, tsov thiaj caum Muam Nkauj Xis. Yog lub sij hawm Nuj Sis Ntxoog ho los thaiv kev thiab, ces Nuj Sis Ntxoog luag ntxhi rau txiv yawg tsov los tuaj tod tav kev nrov ngos tuaj thiab. Thaum no Muam Nkauj Xis thiaj tau dhia tod dhia tod los tsis ncaj li, dhia tod los tsis ncaj. Tsov thiaj los mos yuav tau Muam Nkauj Xis lawm tiag. Thaum no Nuj Sis Ntxoog los los ze ze lawm thiab. Lub sij hawm no Muam Nkauj Xis thiaj tau hu Nuj Sis Lis tias, Nuj Sis Lis, Nuj Sis Lis aw, koj xa kuv tsis dhau zog es, koj txaij nraum, koj xa kuv tsis dhau zoov es, txov raij nraum muab kuv tos ntsoov os. Nuj Sis Lis thiaj tias, Nws hais li cas no ne? Nuj Sis Lis, Nuj Sis Lis aw, koj xa kuv tsis dhau zog es, txov raij nraum cug qaum tos, koj xa kuv tsis dhau zoov es, txov txaij cug qaum ntsoov os. Nws hais tias kom nco ntsoov tuaj tos no. Muam Nkauj Xis, kav tsij mus pab niam thiab txiv nkawd sau maj sau ntuag kom tag, kuv mam tuaj tos koj. Nuj Sis Lis, Nuj Sis Lis aw, koj xa kuv tsis dhau zoov es, txov raij nraum cug qaum ntsoov os. Thaum no Nuj Sis Lis thiaj tau tshuab qeej tawv kuj tsis quav ntsej txog thiab, tshuab qeej los lawm. Lub sij hawm no ces Muam Nkauj Xis, Nuj Sis Ntxoog thiaj li ua kiag qhov khawv koob, ces Muam Nkauj Xis qaug lias rau tsov nraub qaum, ces tsov muab coj mus lawm. Thaum no Tuam Hwj Txwv thiab Lwm Hwj Txwv nkawd kuj tuaj ua luam nyob rau Tuam Tshoj Sov Tshoj thiab, ces thiaj tias, Lwm Hwj Txwv, ua neej nyob pheej ua npau suav toog, koj xav tau dab tsi? Tuam Hwj Txwv tias, Ab, kuv xav tau ib tug poj niam zoo nkauj, kuv xav saib pem tiaj hauv ti nram ko taw yuav tsis li. Tuam Hwj Txwv tias, Lwm Hwj Txwv, yog li wb tuaj txog teb chaws Xov Tshoj no zoo npaum li koj hais no, koj puas kam tso koj niam koj txiv koj kwv koj tij pov tseg rau teb chaws Xov Tshoj los nrog nws nyob rau teb chaws Tuam Tshoj no? Yog muaj ib tug zoo npaum li ntawd, kuv yeej zoo siab hlo muab kuv niam kuv txiv, kuv kwv kuv tij tso rau nyob rau Tuam Tshoj, kuv ib leeg nyob rooj teb no xwb los kuv yeej kam. Lwm Hwj Txwv, koj pheej nqa ob lub pob kws liab koj ua dab tsi na? Lam nqa ua luag xwb, pob kws liab zoo ua luag thiab los? Pob kws liab zoo ua kaum ob yam nuj hov. Nuj Sis Ntxoog thiab tsov thiaj muab Muam Nkauj Xis coj tso nyob tom qab zes. Nuj Sis Ntxoog thiaj tau ua khawv koob rau Muam Nkauj Xis kom Muam Nkauj Xis rov qab hnov los thiab. Muam Nkauj Xis hnov los Muam Nkauj Xis thiaj thawb Nuj Sis Ntxoog khiav los. Muam Nkauj Xis khiav, Nuj Sis Ntxoog hais tias, Ab, koj txawm khiav los koj khiav tsis dim. Nws tias, Koj los noj xwb ces koj noj kiag kuv. Nuj Sis Ntxoog thiaj tias, Kuv zij koj los ua kuv txij kuv nkawm xwb. Muam Nkauj Xis tau hais tias, Koj yog muaj txij muaj nkawm los nrog kuv ua txij ua nkawm thiaj yog nrog kuv txhav zib txhav tsua, nrog kuv ib sim neej tsis txawj tuag. Lawv thiaj tau khiav na. Thaum no lub ntuj thiaj tsis pom zoo rau Nuj Sis Ntxoog. Nuj Sis Ntxoog tau chim heev, nws thiaj tau ntaus ntaus rau ib tsob ntoo. Nws tias nws chim siab heev, rau qhov lub ntuj kuj los tsis pom zoo thiab rau nws. Nuj Sis Ntxoog tau tias, Ua cas kuv ua dab tsi los txhaum tag nrho, luag ua rau kuv thiaj li tsis txhaum? Yog li cas? Muam Nkauj Xis thiaj tau los hu tias, Koj hu li cas leej yawm dab? Nws tau qhia lub npe tias hu ua Nuj Sis Ntxoog no. Nuj Sis Ntxoog zoo li txeeg Nuj Sis Iab no, koj tuaj nyob dab tsi tej no? Qhov kuv tuaj los nyob hav zooj nuj txeeg, zuj sis siab li no los vim yog luag rau kuv nplooj siab lawm. Nuj Sis Ntxoog thiaj qhia qhia tas rau Muam Nkauj Xis. Nuj Sis Ntxoog thiaj tau hais tias, Muam Nkauj Iab, ua neej nyob kuv tsuas hlub koj ib leeg xwb, tiam sis koj mus ua luag tug lawm, txawm kuv nyob mus los tsis muaj nuj nqis dab tsi, ces kuv tuag, kuv yuav los coj kom tau koj mus nrog kuv nyob. Thaum no Nuj Sij Ntxoog thiaj tau haus tshuaj, Nuj Sij Ntxoog thiaj li tau tuag lawm. Thiaj hais li, Nuj Sij Ntxoog thiaj, vim yog luag dua rhe kuv nplooj siab, kuv thiaj txov tua kuv tus kheej, luag thiaj muab kuv nyob txim 300 xyoo los ua tsov qhev, los ua lub neej kho siab khuav raws kab noog quaj. Kuv yawg pom kuv kho siab heev, kuv yawg thiaj li mus xaiv nyab txhua lub zos, thiab xaiv tau koj, wb thiaj zij koj los ua kuv nyab xwb. Leej twg yog tus dua rhe ntawm koj lub siab ua cas koj thiaj tsis mus zij tus ntawd? Tus ntawd ces luag twb xov laj kab thaiv tas thiab nws twb mus ua ob tiam neej ib tiam dab, kuj tseem nyob txim rau yav nuj txeeg no tsis tau tas. Kuv twb muaj txij muaj nkawm khov koj xa rov qab, yawg wb yeej paub tias koj muaj txij muaj nkawm. Vim yog luag dua rhe kuv nplooj siab twb tsis txhaum, wb thiaj dua lwm tus nplooj siab. Yog koj ua ib tug tib neeg siab zoo, ib hnub twg koj yuav tsum caum cuag koj txoj kev hlub xwb. Luag twb ua ob tiam neeg ib tiam dab lawm, kuv tseem nyob zoo nuj txeeg li no, tsis muaj hnub kuv yuav caum cuag li lawm os. Thaum no Muas Nkauj Xis thiaj li xav xav, tsis pom qab yuav hais li cas rau Nuj Sis Ntxoog lawm thiab. Thaum no Muas Nkauj Xis thiaj xav hais tias, xav tau ib lub tswv yim. Muas Nkauj Xis xav tau lub tswv yim mus khaws rab qaws ntaus rau Nuj Sis Ntxoog los ntaus Nuj Sis Ntxoog kuj thaiv tau thiab, kuj ntaus tsis tau rau Nuj Sis Ntxoog. Ob leeg sib chua sib chua, ua kiag khawv koob rau Muas Nkauj Xis. Nuj Sis Ntxoog ua kiag khawv koob rau Muas Nkauj Xis tau qaug rov qab muab kwv rov qab mus cuag tus txiv yawg tsov hais tias, Yawg, koj twb los los ua li cas rau nyab mas? Tsis ua cas, pab tsib xwb pab, nws khiav kuv tso pa rau nws xwb os. Coj cab nyob los no xwb. Yog tom tsev nrhiav nyab heev, thaum nyab tsaug zog, koj mus nyiag plog ib lub nkoj, wb yuav coj nyab khiav mus rau Tuam Tshoj luag thiaj nrhiav tsis tau os. Ua li os, ces kuv mus tam sim no lawm os. Yawg, koj nyob koj mus no, ua khawv koob xov laj kab rau nyab os. Ua li os, mus tsuag tsuag los. Ces muaj ib hnub Muas Nkauj Xis thiaj tau hnov los saib tsis pom muaj leej twg, Muas Nkauj Xis thiaj tau khiav. Tab sis lub sij hawm no txiv yawg tsov twb ua hib fuaj ua khawv koob thaiv Muas Nkauj Xis, khiav los khiav tsis tau, khiav mus mus los rov qab los txog qhov qub xwb. Vim tias txiv yawg tsov twb ua khawv koob, Muas Nkauj Xis thiaj tau tias, Hav, yog cas twb tseem yog qhov qub thiab xwb. Nws thiaj tau rov qab khiav dua lawm ob peb lwm los yeej tseem tshwm qhov qub, thaum no ua tsis tau li cas. Thaum no Muas Nkauj Xis thiaj xav, thiaj li hu hais tias, Nuj Sis Lis, Nuj Sis Lis. Thaum no los yeej tsis muaj twg hnov li lawm thiab. Muas Nkauj Xis hu Nuj Sis Lis los tsis tau, thiaj li de tau ib daim nplooj los tshuab hais tias, Pwm pwm yuav miv pum Hmoob. Nej tau tshuab kho siab zim rov txais nraum coj tau Muas Nkauj Xis rov qab tsuas ntab. Ces lub sij hawm ntawd lwm hwj txwv thiab tus hwj txwv mus ua luam rau Tuam Tshoj tuaj txog thiaj tau hnov suab kwv nplooj. Ces tus hwj txwv tias, Lwm hwj txwv, koj hnov tshuab nplooj hais li cas? Os, kuv hnov hais tshuab hais tias, Pwm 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 sib ncaj, txov rais nraud tsis muaj Nkauj Xis rau ntuj nrig qab tsuas ntab. Pwm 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 sib ntev, txov rais nraud tsis muaj Nkauj Xis rau qab tsuas ntev. Kuv hnov tshuab li no tiag. Kuv los hnov tshuab li ntawd thiab tiag. Zoo lub xiab li no, tsis lam muaj hluas nkauj tuaj tshuab nplooj pem pob. Ua li no, ib sim nkag mus saib seb yog neeg los yog dab. Yog li no, tso nab rau ntawm no, wb nkag mus saib seb yog neeg los yog dab. Ua li os, thiaj tau muab nab txo rau ntawd. Nqa koj rab ntaj, kuv txawj siv tis taw ces kuv tsis tas nqa los tau lawm. Thaum no tus vaj txwv thiab lwm hwj txwv thiaj li tuaj, thiaj tau tuaj nkag mus xauj Muam Nkauj Xis nyob rau ntawm ib tug dej. Ob tug thiaj tau tuaj. Tus vaj txwv tias, Zoo nkauj luaj li, yog neeg los yog dab? Zoo nkauj tag npaum ne, txawm yog dab yog neeg los kuv tsis ntshai nws li os. Yog li koj mus nrog nws tham, kuv nyob no zov koj. Tsam ho yog neeg yog luag ho tua wb, yog dab no kuv mam los pab koj. Ua li tuaj ua lawm deb tag npaum no, txawm yog xav pom tej tus zoo nkauj li no xwb tiag. Koj nyob twj ywm no na. Ua li koj mus. Lwm hwj txwv thiaj tau mus nrog Muam Nkauj Xis tham. Leej muam, koj tuaj nyob dab tsi ntawm ko? Leej nus, koj yog neeg los koj yog dab? Koj tuaj txog tej no, kuv los kuv yog neeg os. Muam Nkauj Xis thiaj los hais tias, Leej nus, thov koj pab kuv thiab, leej twg coj koj tuaj nyob qhov no? Twb yog kuv txiv Nuj Sis Lis, nws xa kuv tuaj pab kuv niam kuv txiv sau maj sau ntuag no. Nws xa kuv tsis dhau zos txov cum qaum tos. Nws li no thiaj li coj kuv los nyob rau ntawm no ntag. Yog li tus tsov ne? Tus tsov tuaj mus nrhiav npua tom lawm, ho Nuj Sis Ntxoog nws tuaj mus nrhiav nkoj, nws yuav coj kuv hla dej mus lawm Tuam Tshoj no. Yog li koj hu li cas no? Kuv hu ua Muam Nkauj Xis no. Os, koj puas yog Muam Nkauj Xis nyob ntuj sua teb tom taug nrauj lawm cuaj leeg vauv? Yog los mas leej nus, thov koj pab kuv lauj. Yog koj xav tau nyiaj tau kub no, mus txog tsev kuv tuaj yeem nrhiav kom tas los rau koj leej muam. Nyiaj kub ntshe yuav pauv tsis tau tib neeg txoj sia. Yog li dab tsi thiaj pauv tau tib neeg txoj sia, koj qhia los rau kuv. Thaum no lwm hwj txwv thiaj hais tias, Siav pauv siav xwb thiaj pauv tau. Yog li koj tua kuv pov tseg, kuv zoo siab tuag, tsuav kuv dim ntawm nrauj zag tso xwb. Kuv yuav tsis tua koj, tiam sis kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob. Thaum no txiv yawg seb koj puas kam xwb, txiv yawg tsov los kuj los lawm thiab. Tuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo, mam ua li koj hais xwb. Tus hwj txwv, los tom no, los tom no, tsov los lawm. Ub, thaum no tsov ya nram qab tsua los na, heev txawb nkaus rua koom niam. Nuj Sis Ntxoog los nws thiaj hnov, nws ho kuj ya los thiab. Tus hwj txwv thiab tsov thiaj tau ntaus sib tua. Tsam no Nuj Sis Ntxoog thiaj ya los, ob tug sib ntaus sib tua nyob rau hauv ntawm Muam Nkauj Xis nkawd. Koj muaj peev xwm kawg lawv kuv qab. Lwm hwj txwv thiaj tau ya caum Nuj Sis Ntxoog qab, lawv thiaj tau sib ntaus sib tua. Nuj Sis Ntxoog tias, Nyuj daj tsis tau nrog koj nrais kub, nyuj dev daj tsis tau nrog koj nrais kaus, tsis tau muaj chawj muaj chim koj tuaj cuam tshuam Hmoob dab tsi? Wb tsis tau noj nqaij haus daj, tsis tau haus cua cawv daig nruj, tiam sis yog Muam Nkauj Xis lub me cev nqia nqi, ncauj nyias ntsais tam nplooj nqeeb, thiaj ua rau sim neej sib txeeb. Koj txeeb ntawm lawv los kuv thiaj yuav txeeb ntawm koj mus thiab. Os, tus poj niam haib dua, txiv neej thiaj li sawv sib tua ne yog. Koj heev diam, muaj txuj mas yuav ua tuaj. Nkawd thiaj tau sib ntaus na. Lub sij hawm ntawd lawv sib ntaus sib tua, thiaj li tau tus hwj txwv, lwm hwj txwv thiaj tau rho pob kws liab coj los mus ua, ces Nuj Sis Ntxoog tau ntshai. Lwm hwj txwv thiaj tau muab pob kws liab plhws, thiab Nuj Sis Ntxoog tau ploj lawm, thiaj li muab pob kws liab plhws, plhws plhws los thiaj li laim mus raug Nuj Sis Ntxoog nyob saum ntoo poob rov los, thiaj li muab pob kws liab coj los ua ua ib lub kauj coj los thaiv rau Nuj Sis Ntxoog thiaj tau ua khawv koob thiab thiaj tau ua khawv koob hais tias txheeb koj kwv txwv txob txwg xob lauj, nyob puas kaum nyaj muab kuv kaum teb nyob kaum ntuj, sawv daws nqis nruab nroog hwj huaj hwj chim los rau kuv tua dab ntxoog dab tsov tam sim no. Nws thiaj tau ua khawv koob tuaj mus hlawv puag ncig rau, tuaj mus rau Nuj Sis Ntxoog. Nuj Sis Ntxoog thiaj tau ntshai heev li. Thaum no tus hwj txwv thiaj tau tua tau tus tsov. Tus hwj txwv thiaj tau tua tau tus tsov, thiaj tau muab txiav taub hau. Thaum no lwm hwj txwv thiab Nuj Sis Ntxoog nkawd sib ntaus heev kawg nkaus li lawm. Lwm hwj txwv thiaj tau ntaus yeej Nuj Sis Ntxoog lawm. Tus hwj txwv los kuj tua tau tsov, nqa tau tsov taub hau. Thaum nkawd sib ntaus sib tua, Muas Nkauj Xis thiaj li los hais rau lwm hwj txwv tias, Koj puas ua cas? Lwm hwj txwv tias, Kuv tsis ua cas. Muas Nkauj Xis thiab lwm hwj txwv nkawd thiaj los lawm. Thaum no tus hwj txwv thiaj li tau kwv lub taub hau tsov tuaj los txog ntawm lwm hwj txwv thiab Nuj Sis Ntxoog nkawd sib ntaus sib tua ntawd thiab tau ntshai zog, tab sis nws kuj tau tua kwv tau taub hau tsov los thiaj tau los caum cuag rau Muas Nkauj Xis thiab lwm hwj txwv nkawd thiaj tias, Lwm hwj txwv, koj puas ua li cas? Tsis ua cas. Koj tsis taub hau tsov los ua dab tsi na? Wb txeeb luag poj luag sev lawm, npaj los ua txwm khawv, wb txeeb Muas Nkauj Xis ntawm los ntawm ncauj zag tso los. Koj muaj zoo lub dag tswv yim, kuv yog tus yuav Muas Nkauj Xis, cia kuv ua tus ris. Koj tau poj niam zoo lawm, tsam koj ib pliag khaws tsis zoo, cia kuv mam ua tus khaws. Ua li kiag, yog li ces peb mus. Lawv thiaj tau mus lawm. Thaum no txeeb tau Muas Nkauj Xis ntawm ncauj zag tso los lawm. Lub sij hawm no plis tau tshaib plab heev, plis thiaj tau nyob tom kev txiav ua tib neeg los thov lwm hwj txwv thiab tus hwj txwv thiab Muas Nkauj Xis nkawd mov noj. Ces lub sij hawm Muas hwj txwv thiab tus hwj txwv nkawd los txog, plis thiaj tau hais tias, Ob tug phooj ywg, kuv tshaib plab dhau lawm, neb puas muaj mov noj? Yog neb muaj mov, thov ib qho rau kuv noj. Ib tug tib neeg muaj zog zis li koj, ua cas thiaj tsis mus khwv thiaj thov khawv noj xwb? Tus tij laug txog txij los thov noj no lawm ces qav kaws yeej tas tawg taw lawm, khwv tsis tau noj es thiaj los thov. Yog neb muaj no, thov cawm kuv txoj sia ib zaug. Yog tias zeb tsis tau tawg paj tsuas tsis tau tsis txiv, ib hnub twg kuv mam li cawm koj. Yog hluas li koj twb nrhiav tsis tau noj, koj tseem yuav tias ib hnub twg koj pab tau kuv, tsis muaj hnub koj pab tau kuv li os. Koj cia li zam kev rau peb, tsam muab koj cia dab txiav txiav li no. Neb ob tug muaj peev xwm, neb ua tau txhua yam. Kuv thov qhov nyuag mov no noj xwb, neb tsis kam pab kuv thiab. Neb siab phem heev, neb yuav neej yuav mus tsis deb lawm. Lwm hwj txwv thiaj tau ncaws plis, nws hais tau, lwm hwj txwv thiaj tau hais tias, Nyuj ua nyuj thauj, neeg ua neeg ris, koj hais koj ris koj na. Thiaj tau coj Muas Nkauj Xis nkawd mus lawm. Plis thiaj tau hais tias, Ob niag siab phem, thov mov noj xwb tseem ncaws kuv thiab, ob niag siab phem. Yog tsis tau ntuj ntoo los yog tias kuv txhawb tshaib plab mas kuv tsis thov kiag li os. Thiaj tau lub sij hawm Nuj Sis Lis tau tuaj, plis thiaj li tau txia ua plis. Thaum no txia tsis tau ua plis lawm, txia los tsis tau plis, Nuj ntshe neeg tuaj yuav pom. Kuj hnov Nuj Sis Lis tshuab qeej lawm ntuj Suav teb tuaj, qeej kho siab zim rau tuaj los, nws txia kuj tsis tau ua plis lawm. Thiaj tau los thov mov noj, thiaj tau los nyob ntawm kev Nuj Sis Lis tuaj txog. Thaum no Nuj Sis Lis thiaj tau hais tias, Tus phooj ywg, koj txav kev os, kuv yuav mus tos kuv Muam Nkauj Xis lawm, ntuj tuaj teb kev ncua ntev tsam tsov kuv ntuj. Tus phooj ywg, kuv tshaib plab heev, thov koj ib qho mov rau kuv noj, es kuv thiaj li muaj zog txav kev rau koj mus. Kuv yuav mus tos Muam Nkauj Xis lawm, ntuj deb kev dua ncua ntev, kuv tsuas npaj txog kuv xwb, yuav qee tsis tau rau leej twg os. Thov thiab lauj, thov thiab, kuv tshaib plab dhau lawm. Yog hais tias koj cawm kuv zaum no, Txawm hais tias tiam no kuv yuav pauj tsis tau tus txiaj ntsim rau koj los lwm tiam kuv yuav tsum pauj kom tau koj tus txiaj ntsim rov rau koj. Yog koj hais npaum li ntawd ces kuv muab kuv pob su rau koj. Thaum no Nuj Sis Lis, hnub twg yog tias kuv tsis muaj chaw seeb chaw hlav los tseg, yog tias kuv muaj chaw seeb chaw hlav no, kuv hu txog koj, koj yuav tsum tsum cawm kuv li ib yam kuv tau cawm koj thiab nawb. Ua li ntawd los mas. Thaum no thiaj txav kev rau Nuj Sis Lis mus tog lawm Maum Nkauj Xi rau ntuj sua teb tom qab. Nuj Sis Lis tuaj txog niam tais thiaj tau khob khob qhov rooj hais tias, Au, vauv koj tuaj los? Los tsev os. Niam, nej tsis caiv pob? Tsis caiv os, los zaum. Los zaum. Ua tsaug. Ua cas koj tuaj xwb koj tsis coj kuv me Maum Nkauj Xis tuaj thiab? Niam, txog caij sau maj sau ntuag kuv twb xa Maum Nkauj Xis tuaj nrog koj sau maj sau ntuag lawm ne. Ha, tsis yog koj muab kuv me Maum Nkauj Xis tuag los yog cas? Koj dag kuv los? Niam, kuv xa tuaj lawm tiag hov. Tsis yog koj muab zais lawm, koj los txuj dag kuv los? Puas xeeb yog koj niam lawm yeej tsis dag koj, koj hais tias xa tuaj, cas kuv ho tsis pom koj thiab mas? Kuv xa nws tuaj tom ntug zog, tib neeg tuaj txiav taws nrov zom zaws, nws tau luag lawm, kuv thiaj rov qab lawm os. Teb chaws no ntuj sua teb tom taug dab tsov hlob hlob li, koj xa nws tsis dhau zoov, tsam dab tsov cuag qaum nroov. Teb chaws no ntuj sua teb tom taug dab tsov hlob hlob, koj xa nws tsis dhau zos, tsam dab tsov cuag qaum tos lawm. Koj cia li mus nrhiav, koj yog koj mus nrhiav tsis tau, kuv cia li muab koj tsuav mos mos ntag hov. Nuj Sis Lis xam xam nws thiaj tau nyuaj siab heev, thiaj tau tias, Niam, koj tsis txhob ntaus zej ntaus zos nrov, kuv mam nrhiav seb zoo li cas tso. Lub sij hawm no ces plis kuj txias tsis tau ua plis li lawm. Thaum no nws thiaj tias, Ntshe neeg tuaj ntshe yuav mag ncaws pob. Nws los lub sij hawm mag tus hwj txwv, lwm hwj txwv ncaws lawm ces nws yeej txias tsis tau ua plis hlo li lawm. Thiaj tau hais tias, Kuv txias tsis tau ua plis lawm, kuv yuav mus nyob tom zog los tsis muaj vaj tsis muaj tsev, kuv txias tsis tau ua plis los kuv mus tom qaib tom zog los tsis, ho yuav mus tos noj tos haus los zoo tes zoo taw yus no ntshe lawv yuav tsis pub mov rau yus noj. Plis los plis kuj tau chim heev thiab. Sij hawm plis thiaj xav tau ua ib tug neeg ceg tawv mus thov noj thov haus. Thaum no pom Nuj Sis Lis rov qab los thiaj tau hais tias, Muaj xwm txheej dab tsi koj yuav khiav cuag li ko? Koj nyob ntawm no, koj pom kuv Maum Nkauj Xis dhau los mus os. Neeg coob li coob dua kev, kuv tsis paub koj Maum Nkauj Xis zoo li cas mas. Kuv Maum Nkauj Xis ces yog tus zoo nkauj tshaj plaws nyob ntuj sua teb tom taug nrauj lawm cuaj leej vau ntag. Os, yog tus ntawd no, kuv twb tau tom lawv qab ib zaug. Ha, koj hais li cas no? Kuv hais tias tshaib tshaib plab es koj puas muaj nqaij noj kuv mam piav qhia koj no. Nuj Sis Lis thiaj tau muab ib pob ib tug qaib hais tias, Noj seb, txhob dag lawm. Ua li ntawd thiaj tau nthuav tsuag tsuag tau ib tug ncej puab qaib loj kawg nkaus. Plis noj yam li tsis saib txog li Nuj Sis Lis kiag, noj ua rau Nuj Sis Lis tau nqhis heev li thiab. Thaum plis noj tag lawm, ces plis thiaj tias, Koj cuab pob ntseg zoo mloog na, kuv mam piav qhia koj. Koj Maum Nkauj Xis ces yog koj xa tsis dhau zoov, txov txaij nraum cuag qaum ntsoov, koj xa tsis dhau zos, txov txaij nraum cuag qaum tos. Tab sis lwm hwj txwv thiab tus hwj txwv nkawd twb muab tsov tua tuag, nws twb coj koj Maum Nkauj Xis mus rau Tuam Tshoj lawm. Yog li koj puas paub lub zog nkawd nyob? Kuv paub mas, tab sis tus neeg uas yuav coj tau koj mus ntsib koj Maum Nkauj Xis ntawd na, yuav tsum yog tus tib neeg muaj txuj thiaj li yuav mus txog, vim dab tsov hlob hlob, ho nkawd los txuj los siab heev, tes taw npliag heev, nkawd thiaj muaj peev xwm txeeb tau koj Maum Nkauj Xis ntawm ncauj zag tsov los. Nuj Sis Lis thiaj tau hais tias, Thov koj pab coj kuv mus, txawm hais tias kuv tsis muaj txuj siab, tes taw tsis npliag liag los tsuav kuv mus pom kuv muam Nkauj Xi ib muag xwb ces kuv zoo siab tuag lawm os. Thov txim rau kuv pab tsis tau koj. Hnub i koj tshaib plab heev, koj twb hais tias kom kuv pab cawm koj txoj sia, yog kuv vam tsis txog koj los tseg, yog kuv vam txog koj no, koj yuav tsum pab kuv no ne. Ua li cas hnub tsis ntev hmo tsis ntau, koj txawm siv nrauj kuv lub txiaj lub ntsig lawm mas. Lub sij hawm no Plis thiaj tau xam xam kuj yog lawm thiab, Plis tau lees cov lus rau Nuj Sis Lis. Nws thiaj tau hais tias, Koj tau cawm kuv, kuv thiaj tsis tuag. Tab sis kuv yuav piav txog kuv lub neej rau koj, koj txhob ntshai kuv lauj, kuv thiaj li pab tau koj. Zaum, Nuj Sis Lis thiaj tau nrog Plis zaum ntawd. Tab sis ua ntej kuv yuav pab koj, kuv yuav tau piav kuv lub neej rau koj. Kuv hu ua Plis no, qhov kuv tshaib plab heev vim lwm hwj txwv thiab tus hwj txwv nkawd muab tsov tua tuag lawm. Thaum tsov tseem nyob, kuv tsuas mus saib pom tsiaj qhov twg los kom tsov mus tom, hais kuv nrog tsov, tsov noj. Kuv tsis xyaum tom tsiaj, kuv thiaj tsis paub tom. Thaum tsov tuag lawm, ces kuv thiaj tau li tshaib plab heev, kuv thiaj txia los ua neeg thov noj. Tab sis kuv txia tsis tau rov mus ua plis lawm, vim lwm hwj txwv ncaws kuv ib ncaws taw, kuv cov fij huaj ploj tag, kuv thiaj li txia tsis tau mus ua plis lawm. Yuav los ua neeg los tsis txawj khwv noj, yuav mus nyob tom hav zoov los txia tsis tau mus ua plis lawm. Yog hais tias koj kam no, kuv los ua koj ib tug kwv, kuv mam pab koj mus coj kom tau koj muam Nkauj Xis rov qab los rau koj. Ua li kiag, yog li cas nyias nco nyias lus na, yog tias lwm hnub rhuav lus, ntsiab npab tsis khov, ntsiab taub ntsig ntag lauj. Ua li kiag, lawv thiaj tau tuav tes. Ces ua li ntawd koj los kuv ris, koj qi muag thiab na. Nkawd thiaj tau ya tuaj mus rau lawm Tuam Tshoj teb. Tuaj txog rau Tuam Tshoj teb thiaj tau hais tias, Tsaws, koj rua muag tau lus, txog lawm os. Thaum no nkawd twb tuaj txog rau muam Nkauj Xis nkawd zos hais tias, lwm hwj txwv thiab tus hwj txwv nkawd lub tsev lub twg kiag? Tij laug, nkawd ob lub tsev yog ob lub puag pem, tab sis wb yuav mus pem lub tsev mas lawv yuav liam hais tias wb ua tub sab los tau, lawv yuav liam hais tias wb deev luag poj los tau. Wb yuav hais tsis yeej, koj twb txawj tshuab qeej ces koj tshuab qeej tso kom lawv tuaj saib wb tim no. Ua li los ua li, Nuj Sis Lis thiaj tau tshuab qeej rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub zos thiaj tau tuaj saib lom zem npoj ntwg. Ces lub sij hawm muam Nkauj Xis thiaj tau hnov hais tias, Ab, cas lub suab qeej tid zoo li Nuj Sis Lis tshuab sub na. Ces lwm hwj txwv thiaj tau tawm tuaj hais tias, Koj hais li cas no muam Nkauj Xis? Kuv hais tias lub suab qeej tid zoo nkaus li kuv leej nus hlob tshuab na. Yog li wb kuj mus saib, yog koj leej nus hlob no coj nws los tsev os. Ua li mas. Muam Nkauj Xis thiaj tau muab paj ntaub tso cia kiag, muab qhov rooj pav kho kub kho los lwm hwj txwv thiab muam Nkauj Xis nkawd thiaj tau tuaj saib Nuj Sis Lis tshuab qeej lawm tim tiaj kho siab zim ua rau ib tsoom me phooj ywg, ib tsoom Hmoob, tsoom pog tsoom yawg hauv sib tw quaj kho siab heev. Thaum no muam Nkauj Xis tuaj txog pom Nuj Sis Lis los nws tus qub txiv tshuab qeej tau kho siab, saib zoo nkauj zoo nraug. Muam Nkauj Xis thiaj tau quaj, thiaj tau mus zaum quaj saib Nuj Sis Lis tshuab qeej. Thaum no lwm hwj txwv thiaj tau ntsia ua cas muam Nkauj Xis ho quaj. Ces Lis Fwj Txwv thiaj tau los hais tias, Mas Nkauj Xis, ua cas koj quaj? Ua cas koj quaj? Ua cas koj quaj? Nws tsis yog koj leej nus hlob los? Nws yog kuv leej nus hlob mas. Yog li quaj dab tsi? Mus coj nws los tsev. Yog koj tsis coj kuv mam mus coj nws. Nkauj Xis sawv tsees, Lis Fwj Txwv, nws yog kuv neej kuv nus, kuv mam li mus coj. Nws thiaj tau tuaj hu tias, Nuj Sis Lis. Nuj Sis thiaj tso plhuav qeej hu tias, Muam Nkauj Xis. Ob tug thiaj dhia los sib khawm. Thaum no khib Lis Fwj Txwv heev, Mus tsev, nws tsis pub leej twg khawm koj. Hais li no rau Nuj Sis Lis, Lis Fwj Txwv, thov koj, nws tsis yog kuv muam, nws yog kuv poj niam. Koj yuav nyiaj yuav kub los kuv tuam yeem muab rau koj. Leej twg poj niam los kuv tsis paub. Kuv mus txeeb ntawm ncauj zas tso los xwb, kuv tsuas paub tias kuv poj niam xwb, kuv muab siav pauv siav xwb, nyiaj kub yuav pauv tsis tau. Lis Fwj Txwv, nws yog koj poj niam, koj txeeb ntawm ncauj zas tso los, tiam sis nws kuj yog kuv poj niam. Kuv yuav nyob muaj neeg muaj tsav los, muaj tus coj tshuab coob ciaj los, txom yim khoov sawv coj los thiab, kuv tsis muaj lus yuav nrog koj tham ntxiv lawm. Lis Fwj Txwv, thov wb sib tham me ntsis tso. Lis Fwj Txwv thiaj li tau tuam taw rau, plis thiaj los hais tias, Qhov kuv yuav nrog koj tham kom nkag siab ces li no xwb tiag. Tij laug, koj pheej nrog nws tham dab tsi, tsis muaj nom tsis muaj tswv, tham los yeej tsis tag. Ces wb mam li mus nce hau pem nom pem tswv xwb. Ntsej muag thov khawv sav, muaj peev xwm kawg, mas yeem mus nce hau hais. Kuv tsis ntshai li, tsov kuv twb tuaj yeej na, neb xwb, kuv xuas kuv tus ntiv tes tsis qab no ntiv neb yaj plawg lawm na, hais cai los kuv pom ib sab qhov ncauj no nrog neb hais xwb na. Os, koj thawj koj ncauj txheeb khawv khaim, khawv khaim txheeb laj caij yom. Koj khav koj txawj koj ntse kawg, muaj txuj mas yeem khom tuaj, muaj lus mas yeem hais los, luj yeej muaj chaw luj, siav yeej muaj chaw cia, dej yeej muaj chaw ntws, taws yeej muaj chaw cig xwb. Yeej tsis tub xwm, xwm yeej tub zeej lawm. Neeg tsis txeeb plaub los plaub xeeb rau neej neeg. Koj muaj peev xwm kawg, qhov nej yuav coj tau Muam Nkauj Xis mus ib, neb yuav tsum kawm tawm kom tes taw yeej kuv. Ob, luag hais tias yim fab zeej xeeb puj pheej kuj tsim li teev tsheej, tim fab puav faib puj pheej kuj tsim li thawj zeej. Hais tsam neeg siab tsis ncaj tsis ncees, tsim teev tsim tsis los luj, ntshe tsam lub teb tsis tus thiab tsim nom tsim los kav. Neb nrauj nyog tseg los tseg mus, yog neb nrauj tsis nyog tseg qaug, muaj nom muaj tswv yeej meem mus nce hau hais. Yog neb yeej, neb thiaj coj tau Muam Nkauj Xis mus. Kuv hais li no, wb yeej nrauj tsis nyog tseg tsis qaug ntag. Thaum twg koj mam li kom wb tuaj kom tes taw nrog koj, tag kis sawv ntxov thaum cuaj teev tuaj lawm saum roob. Ua li ntawd, thaum no plis thiaj tias tij laug mus, Lis Fwj Txwv thiaj tau coj Muam Nkauj Xis lawm lawm, ua rau Nuj Sis Lis saib saib. Lis Fwj Txwv tau coj Muam Nkauj Xis cuag li peb yuav hais ib tug poj niam thiab. Lub sij hawm Nuj Sis Lis thiaj tau xav hais tias, Nuj Sis Lis twb tsis txawj tes tsis txawj taw, yuav ua li cas thiaj tau hais rau plis hais tias, Ab kwv, ua tib neeg nyob no, ib tug neeg tsuas txawj ib yam xwb. Kuv tsuas txawj tshuab qeej xwb, kuv tsis txawj tig taw, xyov yuav ua cas li lauj. Tij laug, tsis txhob txhawj zaum. Tij laug, koj tsis txhob poob siab, koj twb cawm tau kuv txoj sia ib zaug lawm. Muaj sib ntaus zaum no tso rau kuv. Koj kav tsij npaj lub tswv yim yuav mus nce hau xwb. Koj puas xav tias koj muaj peev xwm yeej tau nws mas? Raws li kuv paub mas, nws twb ntaus tsis yeej Nuj Sis Ntxoog, tab sis nws tsuas yog muab pob kws liab rau Nuj Sis Ntxoog ntxoog xwb. Pob kws liab ntawd kuv tsis ntshai. Yog li ntawd, cia rau koj na. Tso siab no tij laug. Lub sij hawm muaj cuaj teev, Lwm hwj txwv thiaj tau tuaj nyob lawm pem roob, nqa ntaj tib si tuaj tog niam no Nuj Sis Lis thiab kwv plis ob tug. Lwm hwj txwv thiaj tau tias, Tam no tsis pom tuaj li ne, ntshe ntshai yus ntshai yus lawm pob. Lwm hwj txwv thiaj tau luag, Ha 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 ha, txhob rawm maj zoo siab, wb tsis lam khiav li koj hais. Neb tuaj lawm zoo, neb ob leeg ntaus kuv tib si, neb ob leeg xwb tsis txaus kuv ntaus li os. Qhov wb ob leeg ntaus koj tib leeg, kuv xav tias tsis ncaj ncees lawm. Cia tso kuv tus kwv no ntaus xwb, yog nws tsis yeej kuv mam ntaus. Ua li ntawd kiag, tso rau kuv tib leeg. Ob tug thiaj tau, kwv plis thiab Lwm hwj txwv thiaj li tau sib ntaus sib ntsuag zog. Lub sij hawm ob tug ntaus heev kawg nkaus. Tij laug, nws thiaj ntaus tau, Tij laug, txiav nws caj dab pom. Tij kwv, txhob tua, wb coj mus nkauj xi mus. Nws yuav tias txeeb Lwm hwj txwv li poj niam, cia nws nyob ua pov thawj qhia teb chaws. Ua li ntawd, koj nco ntsoov hais tias kuv tij laug cawm koj txoj sia ib zaug lawm na. Kuv hais li no rau koj, zeem zam zeej lam sam puj zam zeej, neej zeeg zam tau, tiam sis kwv cai yij choj zam tsis tau. Tag kis wb yeej koj no, wb coj mus nkauj xi mus nawb. Hnub no koj cia kuv txoj sia ib zaug lawm, yog tias tag kis koj yeej thiab no ces zoo siab caw koj coj mus yuav rov qab, tiam sis zeej txheeb txhaim los tsab puj li txheeb txhaim, neej tsis sib txheeb los kwv cai lij choj tsis sib txheeb. Yog kuv yeej neb, kuv zam tsis tau lub xeeb rau neb, neb yuav coj tsis tau mus nkauj xi rov qab na. Wb tsis yeej koj los wb rov quab tsuab quav rau wb taub hau xwb, wb tsis tu siab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, peb los sib mloog txog zaj dab neeg Nuj Sis Loob, Nuj Sis Lis Muas Nkauj Xi, Lwm Hwj Txwv txoj los kawg li no. Cia lwm hnub kuv twb hais los ntev loo lawm thiab, cia peb mam.